Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jagong, dulur-dulur jagongan ngopi, santri keleleran. Alhamdulillah malam hari ini, malam Jumat, seperti biasa, setiap 2 pekan sekali, setiap malam Jumat, jagongan ngopi senantiasa hadir di tengah-tengah kita, insya Allah. Allahumma amin. Baik bapak-bapak, dulur-dulur jagongan ngopi dan santri keleleran. Baik, untuk materi inti yaitu hadis yang ke-31 tentang zuhud kepada Ustadz Kholison. Waktu dan kesempatan kami bersiap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, amma ba'du. Alhamdulillah hari ini kita bisa berjumpa kembali. Tidak terasa sebenarnya ngopi ini sudah sekitar hampir 2 tahun, hampir 2 tahun. 2 tahun itu pula sebenarnya teman-teman tidak terasa bahwa yang keleleran itu sebenarnya saya. Ayo, sing keleleran sapa ayo saja nih. Kulo keleleran nang GI kono, GI 4, GI 5, GI 6, yo nang GH, ya. Saiki gantian sampean tak kelelerno nang kene. Nah, sebenarnya itu adalah sebuah istilah teman-teman. Tetap sekeleleran apapun, kelelerannya niat golek ilmu, kelelerannya nyoba nyedek terus ning gini ngersane Gusti Allah dengan cara yang kita bisa. Hari ini kita rutin ngaji kitab Arba'in Nawawi, dikemas dalam jagongan ngopi, hadis yang ke-21, tema tentang 31, implementasi zuhud di era milenial. Lek gak ngerti zuhud, bahasa lainnya adalah asketis. Nah, itu pembahasan kita. Koyoke rada ngeri didik iki nggih. Nanti krungu kata zuhud nggih. Zuhud. Nah, duduk juhud ya. Zuhud. Nah, itu hadis yang ke-31. Bismillahirrahmanirrahim. An Abil Abbas Sahal ibni Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala. Satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Al-Abbas radhiyallahu anhu. Beliau bercerita, Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada seseorang yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqal, yang kemudian laki-laki ini wicanten dumateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, dullani ala amalin, mugi panjenengan nuduhaken mitedahaken ing atase sijining amal. Idza amiltuhu ahabbani Allah. Lek kapan kula saged nglakoni amal niku, kula saged diremeni, dibrontoni dening Gusti Allah. Wa ahabbanin nas, tidak hanya dicintai Allah, juga dicintai oleh sepodo-podo. Ini pertanyaan luar biasa. Gampangannya, ya Rasulullah, amal apa ya yang membuat saya itu dicintai oleh Allah dan dicintai oleh sesama saya, dicintai oleh sepodo-podo kula, podo-podo menungso. Faqala, Rasulullah menjawab, izhad fid dunya yuhibbukallah. Zuhudlah terhadap dunia, niscaya kau akan dicintai oleh Allah. Wazhad fima indan nas, dan zuhudlah apa yang ada pada diri manusia.
Yuhibbukan nas, niscaya kau akan dicintai oleh sesama manusia. Hadis hasan diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Yang kita bahas pertama kali di sini adalah pengertian zuhud, atau dalam bahasa ilmiahnya itu asketis. Biar kalau panjenengan mboten mungkin salah tanggap, gagal paham terkait zuhud yang selama ini mungkin lek wong zuhud iku gak arep dunya kan ngoten iki. Umume pengertian zuhud iki koyok-koyok ninggal dunya, buang dunya, nyak-nyakno dunya, gak arep ambek dunia. Kita bahas dulu pengertian zuhud secara lughatan, bahasa. Nah, secara bahasa yang dimana zuhud itu adalah al-i'radu 'an syai'i ihtiqaran lahu. Al-i'rad 'an syai'i, berpaling dari sesuatu. Ihtiqaran lahu, karena dia menganggap sesuatu itu rendah. Ini secara bahasa. Saya ulangi, pengertian zuhud secara bahasa adalah al-i'radu 'an syai'i, berpaling dari sesuatu. Kenapa? Ihtiqaran lahu, karena menganggap sesuatu itu hina, rendah nilainya. Itu pengertian zuhud. Contohnya ngeten. Iki lek pengertian bahasa niki rada ekstrim iki. Jadi kula menghindar dari sesuatu, entah barang atau apa saja. Karena kula menilai bahwa barang atau sesuatu itu nilainya rendah. Bukan berarti tidak bernilai, tapi nilainya rendah atau nilainya kecil. Berarti nilainya rendah, nilai kecil berarti ada sesuatu yang nilainya besar. Nilainya mewah, nilainya istimewa, nilainya tinggi. Kebalikannya seperti itu. Berarti zuhud itu secara bahasa saya menghindari sesuatu karena sesuatu itu saya anggap sesuatu rendah, nilainya kecil. Niki pengertian zuhud secara bahasa. Tapi pengertian zuhud secara syariat, secara agama kita itu berbeda. Ada perbedaan. Apa pengertiannya? Pengertiannya adalah akhdhu qadri darurah minal halali al-mutayaqqin. Mengambil sesuatu, kadar dari sesuatu yang menurutnya sangat penting dan menurutnya sangat yakin halalnya. Ini pengertian secara syar'i. Tapi pengertian zuhud niki banyak di kalangan para ulama, mboten hanya ini. Nah, ada juga pendapat dari Imam Ahmad bin Hanbal yang meriwayatkan tentang pengertian zuhud secara syar'i. Apa kata beliau? Bahwa yang dinamakan zuhud itu bukanlah orang yang meninggalkan dunia atau mengharamkan yang halal dan menyia-nyiakan harta benda. Itu bukan zuhud. Yang dimaksud zuhud di sini adalah antakuna bima fi yadillahi awsaqu minka fi yadika. Yang dimaksud zuhud itu adalah sesuatu yang ada pada Allah itu jauh lebih kau percayai, jauh lebih kau yakini daripada sesuatu yang ada pada dirimu. Oke, saya ulangi, zuhud itu adalah engkau lebih yakin dari apa yang dimiliki oleh Allah daripada apa yang kau miliki. Ini pengertian zuhud menurut Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, coba kita amati ini. Berarti zuhud ini boten persoalan lahiriah, tetapi persoalan hati manusia. Karena apa? Masalah keyakinan. Bahwa yang disebut zuhud itu adalah engkau lebih yakin dari apa yang dimiliki oleh Allah daripada apa yang kau miliki saat ini. Apa yang ada pada dirimu. Itulah pengertian zuhud. Contoh ngeten. Panjenengan punya rumah.
Lek cara wong zuhud iki pandangane ngeten, aku luwih yakin ambek omahe Gusti Allah tinimbang ambek omahku. Aku luwih percaya ambek omahe Gusti Allah daripada omah sing tak nggeni iki. Gambar iki contone ngono. Contone maneh panjenengan duwe aset. Aku luwih yakin luwih percaya ambek asete Gusti Allah daripada yang asetku dewe. Itulah yang disebut dengan zuhud. Berarti dia posisinya di mana? Di dalam hati manusia. Itu pengertian zuhud. Nah, ayo saiki coba kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Karena zuhud itu persoalan hati, berarti tidak bisa dinilai secara fisik. Lek dinilai secara fisik, waduh kula niki gak dodolan koyoke. Kenapa? Menganggap semua ini rendah. Kita mungkin tidak beraktivitas dalam arti duniawi. Karena aktivitas dunia ini kalau kita lihat di Quran kan sebegitunya nggih. Wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat itu jauh lebih utama, jauh lebih mulia daripada kehidupan dunia. Artinya kehidupan dunia ini kalau secara ekstrim maka dia posisinya sangat rendah. Kenapa rendah? Karena ada perbandingan. Perbandingannya apa? Akhirat. Maka dalam konteks zuhud itu tidak bisa dimaknai secara lahiriah. Oh kuwi zuhud misalnya dia zuhud karena pakaianmu campang-camping, karena kuwi misalnya omamu elek, atau zuhud karena kuwi iki wis mangane saonoke, karena zuhud iki karena kuwi peda motor tahun 80. Bukan itu. Bahwa zuhud tidak bisa dinilai secara fisik. Boleh jadi orang yang kaya raya, mobilnya di mana-mana. Nah koyo dealer mari mobil di mana-mana. Omahe ge endi? Sawahe ning ndi? Dunyane ning ndi? Bojone akas iki. Nek ngomong ngono. Ya. Bukan itu. Masih kue misalnya Kang duwe sekawan ngono ya sakar kuwi lek kuat. Ngoten ya. Omahe kuwi ana 10 sakarepe. Bukan soal rumah, bukan soal harta benda. Tetapi sejauh mana hati manusia itu tidak sampai terpenjara oleh dunianya. Sangat dipahami nggih? Hatinya tidak sampai terpenjara oleh dunianya. Nah, cara panjenengan gawe pager masih yo pagere ku 4 meter yo ora apa-apa. Tapi ojo di penjara dhewe awak kuwi. Akhirnya gak kenal tonggo gara-gara wedi brangkase dibobol wong. Wedi peda motor dijukuk tiang, wedi iki dijukuk dan sebagainya, sehingga kemudian omah kuwi tutup rapet sehingga tonggomu gak ketok blas. Misalnya bukan soal itu. Nah, itu justru namanya orang yang terpenjara dewe. Akhirnya dia terpenjara oleh dunianya sendiri dan itu sakit sekali. Kate metu titik ngono bingung. Mbok sapa sing nunggu omahku? Iki wis dikunci apa durung? Iki apa kuatir terus uripe. Berarti kan dia enggak pernah bebas tau hidupnya nggih. Nandi mesti dia takut. Nandi mesti khawatir. Makanya kadang sugih ya gak paten asine ya. Marta ya. Tambah gak enak. Berarti sugiyo tapi hatimu bebas. Biar gak terpenjara urip iki. Kan ngoten to. Lek wis sak waya-waya kabeh dijukuk ning Gusti Allah, innalillahi wa inna ilaihi. Ya apa lek kapan wis waya dijukuk ning pangeran, ya pasti ilang.
Mas yo nangis sampai nangis darah ya tetep ilang wae. Lah jenenge sing duwe iku njoko. Alasane ya apa wae, golek sebab kaya ya apa yae, ya mesti gak iso. Wis memang sing duwe ki njoko. Makane kanca-kanca ngopi lek kepengin sugih-sugih ya kan. Gak apa-apa nggih, tapi aja maksa-maksa ya. Heeh. Lek kepengin cukup ya belajar untuk menjadi manusia cukup. Kepengin misale hidupe bagus ning dunya fit dunya hasanah yo ayo diusahakan dengan baik. Cuma ojo sampai kemudian itu membuat hati kita terpenjara. Itu hanya itu saja sebenarnya. Lek wis iso kita membebaskan hati ini dari terpenjara kehidupan dunia, berarti kita bisa disebut sebagai orang yang zahid, orang yang zuhud. Kalau hati ini sudah bisa terbebas dari belenggu penjara dunia, maka kita bisa disebut sebagai orang yang zuhud. Tapi pengertian ini gak oleh didefinisikan secara serampangan juga. Tak zuhud aku, wis blak-blakan ayo maile, gak perlu joko-jokoan wis. Kataku cium aku masih jam 12 sampai jam 1. Yo gak ngono pisan Kang. Iku lek cara Kanjeng Nabi urip dipecut sampe. Kan ngoten nggih? Yo gak ngono iku jenenge diyaul mal, menyia-nyiakan titipan saking Gusti Allah. Tetep ada usaha lek cara wong urip ngono, lek duwe omah ditinggal metu yo amrihne yo piye, yo lawange dikunci, yo ditutup omahe. Nah, tetap seperti itu secara ikhtiari. Tetapi hati itu tetap tidak terpenjara, tidak terbelenggu oleh keduniaan. Berarti ini sebenarnya adalah persoalan bagaimana memanajemen hati supaya tidak terlalu mencintai dunianya. Ngerti nggih? Cinta gak cinta Kang, remen gak remen tetep ae dudu oleh awake dhewe iku Kang. Kan ngono ya? Digecoli gak digecoli, digegem lah digegem tetep ae ku titipan. Wong jenenge awak dhewe iki posisine kan sebagai khalifah. Lek khalifah itu apa artinya? Apa kemana artinya khalifah iki rek? Bergiliran. Khalifah itu adalah khalafa. Jadi manusia-manusia yang saling bergantian bergiliran untuk mengisi bumi. Berarti namanya bergiliran, ya engko ana ari kalane awak dhewe iki ana sing genteni. Kan ngoten nggih. Lek wis ana sing genteni, ya kula panjenengan gak mungkin iso nggawa dunyane to. Itu mon ana wong mati ku kemudian nggawa dunyane ya gak mungkin bisa. Nah, itu artinya khalifah. Jadi manusia-manusia yang bertugas untuk bergantian menjaga amanah dari Allah menghuni dunia. Dan kita harus sadar bahwa suatu hari nanti kita ini akan diganti oleh anak cucu kita, oleh manusia-manusia yang lain. Itu hakikatnya seperti itu. Berarti lek ngono wis aja nemen-nemen, ngoten nggih. Aja nemen-nemen dalam arti atine lho nggih. Aja bukan tangannya tetap semangat. Sikile tetap semangat, tapi atine iki dijaga ben gak temen-temen oleh remen bronto nang ngene to, nang donya. Berarti ini bukan persoalan sugih lan melarat kan. Ngerti ya? Bukan soal sugih lan melarat. Bukan orang kaya atau miskin, bukan, tetapi sejauh mana seseorang bisa memanajemen hatinya. Masih yo misalnya nun sewu miskin, fakir, tapi lek kemudian atine gak iso nata ya akhirnya nggih atine lara. Mas yo sugih lek iso artine iso nata nggih ya iso disebut wong zuhud. Maka kata Imam Ghazali, zuhud itu bukanlah kau membuang harta bendamu ke lautan, tidak. Akan tetapi kau buang hatimu dari kecintaan terhadap dunia. Itu namanya zuhud ya. Berarti ngene ya, biasa ae. Gak nemen oleh ati iki belani dunya. Nah itu zuhud. Yang perlu digarisbawahi lagi apa?
bahwa orang yang zuhud itu adalah dia lebih yakin dari apa yang dimiliki oleh Allah daripada apa yang dia miliki sekarang. Maksudnya ngeten, bapak-bapak kabeh iki, kang-kang kabeh iki kan duwe penggawean. Ngeten nggih, duwe pekerjaan, duwe aktivitas. Kuwi lebih yakin ambek aktivitas kuwi apa lebih yakin ambek sing ngewe rezeki? Ayo dijawab sing yakin. Kuwi lebih yakin ambek perantara apa ambek sing ngekeki? Ya ambek sing ngekeki. Jadi kang-kang kabeh iki kan ngeten ya, aja wedi misalnya aku lek gak nyambut gawe iki piye. Kan ngoten to. Seringkali kita ketakutan, takut Covid, nggih. Takut macam-macam kuwi. Nggih. Padahal itu semua adalah perantarane. Yang Gusti Allah iki sing nurunake rezekine. Lah lewati ono ari kanane dagang, ono ari kanane lewat napa ke? Lewat nyambut damel panjenengan ngabdi nang ngene perusahaan, ngabdi nang ngene segala macam itu. Nah, ini kita harus yakin bahwa engkau lebih yakin dari apa yang ada pada Allah daripada apa yang ada pada dirimu sendiri. Ini pengertian zuhud atau asketis. Nggih. Iki dikecuali. Kita lebih yakin dengan apa yang ada pada Allah daripada apa yang ada pada diri kita sendiri. Ngoten nggih. Kuwi lek yakin ambek pekerjaan kuwi tok gak nglibatne Gusti Allah, engko lara lek kapan pekerjaane ilang. Kuwi lek yakin ambek bisnis kuwi tok, engko lara atine lek kapan bisnise bangkrut, kaya kok wis gak urip maneh. Kowe akan sakit hatine, nelongso atine, loro atine. Lek kapan kowe lebih yakin ambek apa sing kita lakukan. Iki kudu ditata betul atine. Makanya harus lebih yakin ning ngene ngarsane Gusti Allah nih. Ngoten nggih. Yo yaune nggih panjenengan sik ayo dieling. Jenengan biyen sik zamane sekolah, zamane SD, wis nyambut gawe napa dereng, Kang? Dereng. Mangan apa mboten, Kang? Ya tetep mangan. Apa mati gara-gara gak nyambut gawe sampean, Kang? Mboten. Lulus SD nang SMP. Nyambut gawe? Mboten. Ngoten nggih. Iso mangan? Nguwi iso banget kados iki. Bukti urip sampai saiki kok ya. Sampai SMA, sampai SMA, sampai kuliah. Ngoten nggih. Terus tiba-tiba sekarang sudah lulus kuliah, punya ijazah, SS semuanya itu. Lalu kemudian beraktivitas, ada yang pegawai negeri, ada yang swasta, ada yang di industri sebagainya. Tiba-tiba ketika kalau panjenengan menjadi karyawan tetap, pegawai tetap, lalu ketakutan hari ini ada demo, aku lek gak oleh sangu ya gak ya opo iki, Kang? Mati anakku, Kang. Sejak kapan sampean ngomong-ngomong kuwi? Padahal mulai biyen iki lho ya. Ya gak apa-apa kok, awak dhewe SD biyen tau ngomong ngono. Ya apa gak nyambut gawe mati kok. Tau ngomong ngono biyen. Lah apa saiki kok iso ngomong ngono? Teko sapa sing bisiki ngono kuwi? Ayo. Syaitonir rajim. Nah, kok tiba-tiba bisa berbicara seperti itu? Berarti lek ngono kaya iku rezeki ning ngene, sing ngekeki rezeki iku ya juragan panjenengan. Koyok-koyok sing ngekeki rezeki iku bose awak dhewe. Koyok-koyok aku lek gak iso mangan, lek gak ono industri iki. Koyok-koyok aku gak iso mangan, lek aku gak ngene dadi pegawai tetap. Itu namanya anta ausaqu min nafsika ila nafsika min yadillah. Kuwi lebih yakin ambek awakmu dhewe, ambek kerjaanmu dhewe daripada ning Gusti Allah. Iki posisine ning ndi iki? Ning ngene ati. Ning ngene ati sebenarnya niki. Berarti kan kula panjenengan diajari ya apa carane menata hati supaya ausak. Ausak niku napa? Kuat. Ausak niku apa? Percaya. Karena ana ausaku ila Allah, aku yakin ning Gusti Allah.
Lek aku dodol mesti wis tuku. Kowe dodolan kok mikir gak payu. Dodolan iki payu Mas Dedi. Mbuh yo. Ora usah mikir. Gek fikih ku ngene, ana mustari ya mesti ana baik. Nggih to? Lek ngaji fikih lho, Kang. Kan ana babul buyu, bab jual beli. Lek jual beli kan mesti ana al-bai'u wong sing dodol, al-mustari ana wong sing Lho ning agama berarti ge agama awak dhewe iki nang fikih ya wis dijagani ana hukum wong sing dodolan, ana wong sing tuku. Sing penting awak dhewe ayo dodolan kok mesti kan teko. Mbok tekone rada ngutang ya gak ngerti, pokoke teko. Nah, itu hukum. Berarti lek cara wong dodolan ya aja wedi-wedi anta awsaqu ilallah. Kowe yakin ning Gusti Allah bahwa lek kowe dagang tenanan insyaallah hasil. Ngoten nggih? Nah, anta ausaku ilallah contone maneng lek wis dodolan aja ngandalno prodake. Ketipu iki. Anta ausaku ilallah, kowe yakin ambek Gusti Allah, lu yakin nang Gusti Allah ambek produkku di dhewe. Contone ngene. Kuwi contoh dodolan donat ngene, contoh donat iki ya. Sing penting kuwi nggawe donat ya apa carane nggawe donat sing lumrahe. Lek donat itu kan mesti bunder ojo katik diloncong-loncong. Engko duduk donat dadi apa? Godhog gedang, kan ngoten ya. Usahakan kuwi nggawe donat ya apa lumrahe donat mesti donat iku bunder lek ukurane macem-macem. Wis, lek donat iku biasane ndukure ana apane? Mesti coklat, ojo dikei sing macem-macem liyane sehingga menghilangkan dia statusnya sebagai Mas Donat. Wis, bareng ngoten wis diracik diramu macem-macem muncullah Masya Allah donatku sip kaya iki rek. Dipoto cekrek nang Mas Dona. Ana teko wonge. Wah, iku tukang moto iku nggih. Lek foto-foto nang kono kok pojokan dhewe wonge. Nah. Dipoto-foto terus kemudian diupload. Lek atine gak iso nata, lara mburine. Contone ngene. Aku yakin lek produkku wis istimewa pasti payu. Berarti anta ausaku ila barangka. Kowe yakin ambek barangmu dhewe. Berarti lek tugas awak dhewe ngeten Kang, mari memproduksi aldonatu berkemudian kue pajang kue online kan, kue offline kan, ditoto atine ausak ilallah, yakin ambek Gusti, wis serahno masalah payu gak payune. Iku jenenge az-zuhdu, zuhud. Lek isi isa ngono kok zuhud. Lek wis isa ngono, cara misalnya tidak sesuai target, ya ora apa-apa. Karena kemudian kita yakin pada Allah, boleh jadi hari ini targetnya tidak sesuai yang saya inginkan, mungkin besok insya Allah, mungkin lusa, mungkin lusanya lagi dan seterusnya. Yang jelas kita ausak ilallah, yakin percaya ambek dum-dumane Gusti Allah, iku sing diwastani zuhud. Ngoten nggih. Berarti kudu tetep ya apa jenenge usaha lahiriah tetep. Tapi sing paling penting adalah menata hati kita saat beraktivitas, saat berdagang, saat macam-macam niku. Nun. Cara wong zuhud kuwi lebih yakin ambek banyune apa yakin ambek sing gawe banyu iki iso nyegerno awak dhewe. Ayo dibahas. Kowe yakin bahwa banyu iki duwe zat dhewe sehingga awak dhewe iku iso ngelak krana banyu iku dhewe, apa ana pihak lain yang membuat kita itu bisa segar saat minum air? Ada pihak lain. Lek cara wong zuhud ngeten, ki kabeh banyune ising aku seger iki dudu krana banyu iki tapi kaya ngarsane Gusti Allah. Lek ancene banyu iki iso nyegerno dhewe tanpa ada campur tangan Allah. Misalnya nggih, misalnya mari contohnya kaya Nabi Ibrahim ketika dibakar. Lek ancene api iku dengan zatnya dia bisa membakar dan membunuh dengan dirinya sendiri tanpa ada campur tangan Allah, niscaya Nabi Ibrahim ya mati. Ngene mboten? Ketika dilempar ke api itu.
Tapi nyatane api itu kemudian luluh, akhirnya dia jadi dingin. Sopo sing dingin api iku? Gusti Allah nih. Berarti dingin lan panasi api, duduk krono api iku dhewe, tapi Gusti Allah nih. Berarti saiki ditata atine ausak ilallah daripada ausak ilan nar. Lebih yakin ambek Gusti Allah nih daripada ambek api nih, daripada ambek banyu nih. Loh, ngoten nggih? Niki manajemen atine ngoten nggih, saged dipahami. Nah, itu cara menata hati. Masih kangkang kabeh ki melok wong nyambut gawe, ya kudu ausak ambek Gusti Allah dhisik. Iku ditata baru nang jeragane. Cara wong dagang ausak yakin percaya ambek Gusti Allah baru ambek produke. Ngoten iki. Nah, itu semua dalam dimensi kehidupan. Dalam dimensi kehidupan cara menghadapi sesuatu itu seperti itu. Lek wis iso ngoten anta minaz zuhad kulo panjenengan saged diwastani wong sing zuhud. Nah, niki zuhud yang bisa kita terapkan di era milenial. Berarti ini masalah hati, masalah kalbu, masalah jiwa, masalah ruh yang tidak ada yang tahu kecuali diri kita sendiri. Sehingga Mas Rokib iki nggak baju iki, saya tidak tahu apa dia zuhud apa ndak. Betul nggih? Misalnya Mas Rokib suatu ketika nggak kambi suwek kenene, aku juga iso ngarani de suwek zuhud karena zuhud apa suwek karena gak ada duit tuku kaos. Aku juga ngoten nggih. Itu yang tahu siapa? Hatinya sendiri ambek Gusti Allah. Kue rokokan dengan berbagai macam merek kue, entah sing rogone dhuwur atau sing rendah, itu bukan zuhud dan tak zuhud. Bukan soal harga, bukan soal merek. Bukan soal itu sejatinya, tetapi soal hati manusia. Ini masalah hati, manajemen kolbu kita. Intinya gini, harus digarisbawahi bahwa kue harus lebih yakin ambek Gusti Allah nih, percaya teman ambek Gusti Allah nih, lebih yakin daripada tetek bengek iku kabeh. Ngoten nggih. Tetek bengek iki kabeh. Itu yang namanya zuhud. Dan itu jangan disalahpahami, nggih. Secara lahiriah tetap harus akas. Secara lahiriah tetap harus semangat oleh pados-pados maisha saking Gusti Allah. Tapi atine tetap gumantung ning ngarsane Gusti Allah. Itu sing diwastani zuhud atau asketis. Nah, niki pemahamannya kados ngoten. Pun ini sebagai prolog, mungkin saya limpahkan dulu ke Mas Asyik. Nanti kalau ada waktu kita teruskan. Saya kembalikan dulu ke Mas Asyik. Alhamdulillah nggih matur suwun Ustaz atas pembahasan hadis yang ke-31.